mato'asay. Roma ko tireng no mita, ko nika dodo no mita, cites no kalayan. Ita ba, sa, 我们想呢, patatayni ko romi'ad, 时候 ita sowal i no mita, kirami, 这个 panay to, adada no tireng, saka anini a romi'ad, sa ko kalayan no mita saka, sa mita saka, awa, ayaw no Kawas i titaanan. Saka, ano haratengen, nina mihecaan, saka 11 a folad, saka 6 to no romi'ad anini, ano haratengen no mita, mihecaan, 时间, sa kita to 圣诞节, ano 圣诞节, ira ko 元旦, satapang asa ko sapalohay no mita, na haratengen no mita, o to'as no mita haw i, 一年比一年, o roma ko tireng no mita to'as, kananay ko namo no mita, no mita, kowan, haratengen no mita, na 'alomanay ko kita, 'aloman ko pitoanay, na hani, maan ko katodong no kitek no sawpay no Kawas, sawpon no mita saka, tonay, ano no mita ko sa mita, sa'icel, hay, Kawas ta, pakalemen no Kawas ko tireng no mita. Haleluya! Ano hatira, paladi mita to Kawas no mita, itini 101首, kata ira i, Itini kami Homa, ani harateng kami, maan no olah no miso. iso. Itini sa ko nika picaliyong no miso to ngoyos nira, to hekal to tadamaanay a olah no miso, saka itini tamiyanan, sapa'icel no miso a, itini kami a malacecay a nipacakatan i kansiya. Saka olah no faloco', pakayni i ngangan no Sowal i Yis i kamkaloan. Amin. Lawan. Wamahay, wamaay niyam i kalaynay. Nanay nika iso. Nanay tayni ko nikanan iso a kitakit. Nanay malaciko a faloco'an iso i hekal. Matiya i kakarayanay. Nawhani, o no miso ko sakowan ato 'icel ato 'il a pa'oc. Amin. Ani 'araw kita to sowal kita. Ano cila to a lipay, cecay ko sa'opo no mita, 一堂 ko lihay no mita haw. Saka, kita 时间, ano hay, nawhani ko demak no foksi saka, malacecay ko sa'opo no mita, ya, cila a lipay. Saka, cila a lipay, ci 刘玉妹长老, ci Tadodong, sa'opo. Saka, nanay malacecay ko sa'opo no mita, midama, ano ka'ayaw, ano polong to saka nga'ayaw no sa'opo no mita. Saka nisi'ay tiya ci 陈桂梅执事. Saka mamisisian ci 张俊贤, ci 康一汉. Mamicawtay ci 郑明英, ci 温来喜. Saka mamicimacame, saka o kapah no tayni, saka mamisisi ci 佩奇. Na, podah no mita tayni i la'eno, i potoanci, sa'opo no mita. Salikaka 11月份, ira ko na mita, tayra minian ko 服事 no mita, ano 松年 haw i, ira ko 安排, 会长 松年, saka, ano samaan, 会长 ci Tadodong. Saka itini to no 松年 haw i, ira ko na 安排 tala, ci Sowangan, ci Sowangan, saka itini no 分团契, 配合 to no 教会事工, 准备 to no haw no mita, 圣诞节, saka itini 公开 sa'opo nangra. Ano niya 耶利米团契 haw i, mita itini, saka, sapinang, kawan, sapapahay, saka itini olo saka, saka itini, 右边 no mita, na, sowal, sa'ayaway, katilihay no mita, cila, 星期三, saka to, na, tatay a romi'ad, itini no maini, 保利姐弟兄, itini 主持 haw, saka, nanamay kita saka, naloma', 'ayaw. Saka, citodongay ni Kris, ci 千里长老, 社会, saka itini to i katilihay no mita 星期五的 晚上, 跟老师，跟牧师， citodongay ni Kris, sa'opo no mita, 社会 itiya, 上帝的姐妹。 Sa ini la'eno, sa ito pihasolok a sapinang ini, polong no sa'opo itiya no, somoday a dafong no kiwkay sa 24215, somoday itiya, matilid ko ngangan no satakay niya, ini, sa ini, tokay, ano sowal saka, 不用讲，今天 mararid ta 每个月的头一个礼拜，奉献族人建了奉献。Kanay, sa pinangan ta kini saka pawita. Asa katosa, masowal i hani, mahotang kita itini saka. Ira ko, ira ko mahotang, ira ko pisacang, 弟兄 ya saka, nanay, sinan kami ko. Namo, 弟兄, 上次 saka ay, saka ay, na ira ko ci Pedro, ci Wang Ihan, saka ko Josa. Nara, tayso no sa'opo nara saka, nanay, sinano ko, limal ko, saka, nara, araw. Itini saka tolo, ay, masapinang i hani ko sowal. Ini 10号星期四, ira ko rakatan no 牧师, ay, 牧师 itini ko saka, tangkaman, patoro no 总会 saka, o rong sa ci 牧师 to, nay aroray, 是的感谢, kami tay Kawas, demak, saka, tama, kina, ay, na, ira masamaan ko sowal sa, micamot ira na 国际会议厅, ira kira, ira nira, 国家的祈祷早餐会, saka, ira kira na, sama ko dapat, ira saka. Nga'ay tamano ta, tayra no foksi, saka. Nga'ay ko rakat. Tangasa, sama ko sa'opo no iraay. Saka nga'ayaw no nara a matatama, tayra sa ko tokay, sikay. Sa'opo no nara ira tama. Ay, itini, saka sepat, to ay hani, saka enem kita, kita, tahkan kita to, 圣灵言, ya, saka, ano mita na ina haw, 11月的27号, saka, 圣餐 mita, sinano ko, ini ay, temo, 圣餐 mita, saka, nira ko, hay, sini ako ansaan, ko so, ay, ko 报名, sa kafana'an, 报名, sa, mapafeli ko 干事 mita, ci 报名, sini, pinang, 时间, sa, so'ayaw ko, pahini no foksi, sa, kafana'an, ay. Ay, ini, saka lima. Ay to. Masowal hani. Ini to, saan saka. O, dan kita to, ini to 事工. Ini sa, sama, ay, ya, ya, o, kita to, ci. Kita, sama kita. Tayal mita ci, hay, saan saka, ini matini a harateng kita ko to ci, saka nga'ay no 事工, saka, kita ko to ci, matatama, mafana' ta, nga'ay kita, ci, ay, saan, sowal. Saka ini, sa 截止 nira, sa 12月25号, 会长或团体的会长，干事，这边的干事啊，上面大家面说，哎，今天 saka enem, ira to ira i, ira to 讲义, tadamaanay, si Romotan, nga'ayay, makawas saka, ay, ira ci Sawda saka, ay, ko ni ala, ko ni ala, sa, 可以, ira, 是免费. Saka ira, ira no 团体消息. Ay, ini 11月的30号主日会后，召开了弟兄团契，这个那，那么说， ini ira no 肢体消息，我这个大公共大内，也是上班的我。Hani hani a tata, hani hani a 救护车, hani 我们医院，比较严重的呢，三总医院， sowal no mama i, aca, potonen, potonen han ay nira. Ano mapoton, maya ta, han to, Itini, sakatosa. Ira ko raan a 'alomanay a wawa no mita, itini i papotal ni Yis sa i, tokay, loma', tokay, ko dadamanen no mita kiraay, itini i, 1月20号到20号两天, ira kira nano 高中洗礼, i Tanam, itini nira ko fana' no saka, siki no kiraay. Ano mita, ano mita, ano mita, ya, 高中, nanay, ano mita, ano mita, Ato, o maan sa, salikaka mita a wawa, 那个 外面的亲戚， 曾荣、 郑礼香, ano 高三 awa ci 安雅、 曾珍、 温家恩、 陈卡洛, ira ko 高中 awa sa, nanay, mararid ta sama, sel, i kolong calangan ko, saka ayaw, itini nara, sowal. Saka itini sakatoloay, 'aloman nira na, awaay ko caay ka'ayaw no mita haw. Citolang, citolang nira na, saka, nanay, sowal hani, saka no mita, ira no mita, ini, sa'icel to, mamaliyas no mita ko adada no tireng no mita, nani, mamising no mita ko Kawas. Nanay, ini tolon no mita, so'elin no mita, ira, maliyas ko adada no tireng no mita, ta, manga'ay no mita, sowal. Hay, ira sa ko, ini. Hay, ini, 'alo, 圣经. Ani sa 'ayaway a Korinto, saka cecay, Korinto haw. Sa 'ayaway a Korinto. Ini 14, patoto tiya cecay a, safaini no 牧师 ya 'ayaw nira, saka ira rikor anini, ini saka 8, Doris, sir ko nika pina, aya no mita, sa osi, sa i, 10 kan. No mita o 'Amis haw itini i, 300. Ini saka 8, sir. Ay, sa'osi han ako. Caay ka citolas ko olah no mafana'ay to olah no Kawas, nikawrira, o malahtaw ko pasowal no pali'ayaw to sowal no Kawas. O mamalasawad ko nika fana' no tamdaw a somowal to kafokilan a roma a sowal. Mamalahtaw ko fana' no tamdaw to maamaan, nikawrira, pasamo aca ko fana' ita to Ira to a talahekal ko masolinga'ay a demak i Wama Kacaw, itiya ko pasamoay a demak. Yo kamako kako i, masakamangay ko nika somowal ako, masakamangay ko harateng ako, masakamangay ko nisafaloco'an ako. Mato'as sato kako i, masawad to ako ko no kamangay ako a demak. Matiya o ini, tadingo ita i, masotemay a tadingoan ko ini, nengneng no faloco' ita i matini. Nikawrira, itiya ko i, Wama Ka'araw ita ato Kawas, caay ho ka solinga' ko nika fana' ako matini, itiya ko i, Wama, itiya ko nika fana' no Kawas i, konan ko nika solinga' no nika fana'. Nikawrira, mararid